Täna oli Tallinna linn täis rõõmsaid ja lustlikke inimesi, kes nautisid Tallinna päevale pühendatud muusika- ja kultuurisündmusi. Juba varahommikul käisid populaarsed lauljad nagu Anett, Nöpp ja Anna-Liisa Uusmaa noortele rääkimas oma kogemustest, muusikaelu raskustest ja eduvalemist. Seal samas anti ka väike kontsert. Tallinna päeva tähistamist alustati täna muusikahommikutega Tallinna koolides, kus tuntud artistid rääkisid sellest, mida see elukutse nende jaoks tähendab. Järveotsa ja kunstigümnaasiumis jagas oma mõtteid ja kogemusi Andres Kõpper, esineja nimega Nöpp, keda on juba aastaid saatnud ka rahvusvaheline edu. Noortel soovitab mees alati oma sisetunnet kuulata. Kõige sellised huvitavamad lood või reliisid, mis mul on olnud niimoodi, et mis nad ei ole olnud sellised ilmselged valikud võib-olla isegi. Aga sisetunne on öelnud, et sellest saab asja ja nendega on läinud ka hästi. Tasub võtta ka sisse muidugi tagasisidet ja mingil määral ka kriitikat, et ma arvan, et see on edasiviiv jõud. Kunstigümnaasiumi õpilased leiavad, et sarnaseid muusikahommikuid, kus artist oma karjäärist rääkima tuleb, võiks olla sagedamini. Nii mõnigi noor sai täna juurde inspiratsiooni ja sihikindlust, et oma unistuste poole püüelda. See tegelikult ikkagi laiendab silmaringi ja on siiski huvitav. See on midagi teissugus, see ei ole tavaline koolitund, kus sa lihtsalt vaatad YouTube videot mingitest tuntust artistist. Või lihtsalt päriselt see artist on koha peal, ta tuleb ja ta räägib. Mulle meeldis see, kui ta ise laulis, sest tema hääl oli väga, väga ilus ja see inspireeris ka mind rohkem äkki muusikaga tegelema. Et võib-olla kui praegu ma olen jätnud selle muusika veidi tagaplaanile, et tekis mõte, et võiks koju minna ja siis ka muusikat teha. On tükk aega tahtnud õppida ilgelt laulma ja see, et meil siin käis Nööp laulmas, see nagu inspireeris mind veel rohkem, et ma tahaks rohkem õppida nüüd laulmist. Hariv on see igal juhul ja neil on hea nagu kuulata muusikut, ka mis tema jaoks on oluline ja kuidas ta mõtleb, mitte ainult nagu kuulata tema muusikat. Et oluline on just mõista, et seal muusika taga on inimene. Et väga tore, et Tallinn pakub sellised valikuid, sest selge on see, et koolide eelarvest me ei saa selliseid üritusi õpilastele pakkuda. Muusikahommikud toimusid täna kokku ligi 20 Tallinna munitsipaalkoolis. Õpilaste ette astusid ka Evert Sund ja Mikk Pedaja, Hanna-Liisa Uusmaa, Karl Killing ja Anett Kulbin. Tänase päeva tippsündmus oli kahtlemata Raekoja platsile pühendatud Tallinna päeva etteütlus. Raekoja platsil kirjutas etteütlust ligi 1000 inimest, kellele luges teksti ette näitleja Ivo Uukkivi. Kuidas etteütlus läks, sellest kohe lähemalt. Eesti keele kirjaoskus pole loodetavasti mitte kuskile kadunud. Minu selja taga siin Raekoja platsis kirjutavad sajad koolinoored etteütlust. Tallinna päeva traditsiooniline etteütlus toimus seekord 10. korda. Pealinna etteütlus on aina suuremaks läinud üritus, mis tekitab linna peale palju rõõmu. Ma arvan, et selle ürituse võluks ongi see, et nii palju inimesi koos kirjutavad etteütlust ja sellega näitavad enda austust eesti keele suhtes. Ma arvan, et kindlasti see kaunistab Tallinna päeva. Ja kuidas teile etteütlus läks? No kui te kellelegi ei ütle. See jääb ainult meie kahe vahel. Siis tuleb tunnistada, et see tekst ei olnud väga lihtne. Ikkagi mõned vead tekisid, aga samas oli päris huvitav tekst. 16. sajandiks oli Tallinn üks Põhja-Euroopa paremini kindlustatud Hansalinnu. Teksti etles näitleja Ivo Uukkivi, kelle jaoks oli see uut sorti kogemus ja kõvasti erinev tema tavapärastest tegemistest. Ma pean väga põhjalikult
põhjalikult ja aeglaselt rääkima ja hoidma mingi sellist ühte lauset mitu korda kordama ja hoidma ühtlast hästi aeglast tempot, et kõik jõuaks kirjutada. Mina tahaks juba, ma oleks juba ammu lõpetanud selle lugemise. Aga kas ka selle kirjutamise? No, kirjutamist ei, ma proovisin, see võtab aega. Emakeele olümpiaadil teises klassis Pärnu piirkonnas teise koha saanuna võtsin minagi osa, et oma oskusi mitte rooste lasta. Praegu käib etteütluse tulemuste kontrollimine. Mina smugeldasin ka ennast siia sisse ja no, ma ei osanud ettegi kujutada, kui raskeks see kujuneda võib. No vaadake lihtsalt seda. Kuidas teil läks? Kõik oli korras, oli nerviline alguses, aga kõik oli super. Ja. Alguses oli raske sellepärast, et mingi sõnu ma kuulsin esimeses korras ja ma olin venelane ja see oli natukene raskem, aga ma arvan, et kõik hästi läks. Emakeele õpetajad on koolilaste keeleoskusega üsna rahul, kuigi lapsed võiksid rohkem ilukirjandust lugeda. No õpetajad tahavad ikka ju alati, et oleks parem ja kindlasti saab parem olla. Et see, mis mina tahaksin, et lapsed loeksid eesti keeles ilukirjandust rohkem. Et ma ei ütlegi nii, et sa pead rohkem grammatikat õppima. No see on koolis, aga et see eesti keel oleks ka väljaspool koolitundi ja väljaspool eesti keele tundi, selleks on vaja lugeda eesti keeles ja head ilukirjandust. Ei saa salata, et distantsõppe aasta mõjutas siiski eesti keele tunnetus. Seal hulgas ka muidu kõigegi õige keele oskust. Aga eesti keelt mõjutab elu, mis see muu. Seal hulgas jah, loomulikult sotsiaalmeedia, et sotsiaalmeedias tulevad registrid jõuavad ka kirjakeelde, kuhu nad ei tohiks jõuda. Kui te Raekoja platsile täna ei jõudnud, siis oma etteütlusoskused saab proovile panna veebiaadressil tallinn.ee/etteutlus. Punase Risti Tallinna Selts toetab abivajajaid 365 päeva aastas, aidates inimesi nii meil kui mujal. Tasu selle eest ükski vabatahtlik ei oota, aga tänu on alati tere tulnud. Tallinna Raekojas jagatigi tunnustust just neile headele inimestele, kes oma põhitöö ja tegemiste kõrvalt Punase Risti Tallinna Seltsis abiks käivad. Rahvusvahelise Punase Risti päeva puhul tänas Eesti Punase Risti Tallinna Selts oma vabatahtlike, keda muuseas on Ukraina sõja tingimustes väga palju juurde tulnud. Ukraina inimestele on saadetud erinevaid annetusi juba ligi 5 miljoni euro väärtuses. Vabatahtlike jaoks oli see põhiline väljakutse ja me kogusime neid 14 suurt veoautotäit ehk rekkat ja need me oleme juba saatnud Ukrainasse ära. Need on juba leidnud enda poolt kasutajad. Ma arvan, et see on väga oluline kogu see töö. Täna ikkagi selles olukorras ilma vabatahtliketa kindlasti ei oleks meie ametkonnad hästi hakkama saanud, nii et suur tunnustus kõigile. Ka Tallinna linnale on Punane Rist alati olnud tänuväärseks partneriks. Muidugi viimane kriis, pagulaskriis ja ka sõda Ukrainas on näidanud seda, kui suur roll on vabatahtlikel ja mitte tulundusorganisatsioonidel. Kodanikuühingud tegelikult reageerisid kiiremini kui erinevad ametkonnad. Esimesed annetuste saadetised on Ukrainasse ammu kohale jõudnud. Samas jätkuvad erinevad kogumiskampaaniad igapäevaselt. Mida täpselt koha peal vajatakse, seda infot edastab Ukraina Punane Rist. Nad tahaksid saada valmistoitu. Ja mida on võimalus kohe? Purgisupid, konservid. Me kogusime juba 4 suurt rekkatäit. Eesti Punase Risti Tallinna Seltsis tuntakse hea meelt, et seal tegutseb juba ligi 400 vabatahtlikku. Kuigi tasu oma panuse eest ükski vabatahtlik ei saa, on tänu ja tunnustus alati tere tulnud. Kas teie olete kasutanud kaardirakendust Kirjanduslik Tallinn jalutusrada? Kui veel mitte, siis juba pühapäeval avaneb teil võimalus võtta ette retk mööda Andrus Kivirähki ja tema koera Robini radu mööda. Ühtlasi on see Kirjanduslik jalutusrada üks osa 15. mai muuseumi pühapäevast. Maikuu muuseumi pühapäev toimub juba sel pühapäeval 15. mail. Täpselt siis ilmub ka kaardirakendusele Kirjanduslik Tallinn uus rada Andrus Kivirähki ja tema koera jälgedes. Peatuspunktid ja tekstid on loonud Kivirähk ise.
Eks need on ju kõik lihtsalt mingid sellised hästi suvalised ja isiklikud mälestused, mis mingite kohtadega seotud on, et kus oled mõne sõbraga kunagi õlut joonud ja kus on näiteks mingi kuri mees, kes karjub alati, kui koer üritab tema krundile jalga tõsta, nii et need on kõik väga sellised, puhtalt minu isikuga seotud, et nad ei ole mingid teaduslikud, kirjandusloolised, sealt eriti sellised ensüklopeedilise teadmise ei ammuta, aga on lihtsalt sellised just nimelt puhtalt minu ja minu koeraga seotud. Rada algab Kadriorus vesivärava kohviku juures ja lõpeb Luige tiigi ääres. Iga linnakodanik saab panna klapid pähe ja oma telefoni abil teha läbi sama teekonna, mida Kivirähk ja tema kuulus koer Robin igapäevaselt kasutavad. Lisaks on seal siis Jaan Krossi ja Jan Kausi ja Eduard Vilde ja Matti Undi rajad. Neid, ma ei oska praegu statistikat täpselt öelda, aga neid kasutatakse ja seda kaarti ennast ikkagi külastatakse päris kenasti. Kirjandushuvilistel tasub pühapäeval kindlasti ka Matti Undi, Eduard Vilde ja Tammsaare muuseumi külastada. Tammsaare muuseumis on meil näiteks avatud üsna hiljuti uus näitus, mis on pühendatud romaanile Kõrbu ja peremees, aga mille me oleme teinud natukene teistmoodi kui tavaliselt kirjandus või sellised raamatu näitused on, et me oleme toonud metsatuppa ja tekitanud sellised installatsioonid, nii et ma usun, et see võiks inimestele täiesti uutmoodi elamuse meie muuseumis pakkuda. Muuseumi pühapäev pakub aga veel palju põnevust. Tallinna Linnamuuseum korraldab näiteks ekskursiooni apteeker Melchiori filmiradadel. Kalamaja muuseumi elutoas musitseerib pianist Niina Kolossova. Muuseumi elutoas saab kuulata vanu vinüülplaate. Mia Milla lastemuuseumis on avatud külastajate naeru, tervitusi, hõikeid, rõõmu ja üllatushääli täis helikogu. Tallinna päeval liituvad tasuta muuseumi pühapäevaga ka Eesti kaasaegse kunstimuuseum ja Mustamäe kultuurikeskuse Kaja galerii. Tallinna päeva tähistamine ja pidulikud sündmused Raekojas ei ole veel lõppenud. Meie saade eetrisse läheb, saavad Raekojas tunnustuse Tallinna vapi ja teenete märkide laureaadid. Linna erilise austusavaldusena saab Tallinna vapi märgi Ukraina president Volodõmõr Zelenski ja kirjanik Leelo Tungal pikaajalise viljaka loometöö eest. Vapi märgi saaja on ka 30 aastat Eesti punase risti Tallinna seltsis töötanud Liidia Laul, kes on algatanud mitmeid heategevusprojekte vähekindlustatud peredele. Märk on ka au kõikide sotsiaaltöötajate Tallinna linnas, sellepärast, et sotsiaaltööd me teeme koostööd ja aitame inimesi koos sotsiaalhoolekande osakondadega. Ja see tähendab, et see märk ei ole ainult mulle. See märk on tunnustus sotsiaaltöötajatele Tallinnas ja terve punase risti seltsile. Teenete märgi saavad Tallinna linnalt 22 inimest. Nende seas on ERR-i ajakirjanik Anton Aleksejev, vehkleja Katrina Lehis, kirjanik Aivo Pervik, Kanuti Gildisaali kunstiline juht Priit Raud, ettevõtja Urmas Sõõrumaa, arhitekt Leili Müür, munitsipaalpolitsei juhataja Aivar Toompere ja näitleja Anu Lamp. See tuli väga suur üllatusena. Ma arvan, võib-olla neid kevadel teenete märki antakse, ma ei olnud ka sellega kursis, nii et ma sain aru, et ma kuidagi, jah, ei seostanud ise endaga seda. Ma sain aru, et mind kutsutakse osalema üritusel. Tallinn annab üle ka teeneka kultuuritegelase preemia laulja Voldemar Kuslapile ja Vene draamateatri näitlejale Tatjana Manevskajale. Nädalavahetusel saab Tallinna päeva tähistamine aga hoogu juurde. Laupäeval saab linnaosades nautida pargikontserte. Männipargis algab kell 15.00 noorte suvefestival. Kell 5 esineb Kristiines ansambel Regatt. Pühapäeval Tallinna päeval kell 12 on Raekoja platsil Tallinna päeva pidulik avamine ja kell 14.00 saab Estonia kontserdisaalis tasuta kuulata Tallinna talendi lõppkontserti. Pühapäeva õhtul on aga oodata suurt kontserti Kadrioru pargi kontserdiväljakul Minimal Wind, Villem Trillem, Tanel Padar, Uku Suviste ja Silver Laasi bänd annavad Tallinna päevale lõppakordi.